na ulicach Raczkowskiej i Zastawie, ale też i na ulicy Polnej. Czwartkowa nawałnica poczyniła szkody. Kanalizacja deszczowa nie nadążała odbierać strumieni wody, jakie spadły na Suwałki. Strażacy mieli ręce pełne roboty przy wypompowywaniu wody z piwnic i nisko położonych garaży. O ile większość terenów znajdujących się w obrębie miasta nie odczuła tej ulewy, to na południu Suwałk w wielu nieruchomościach wciąż trwa sprzątanie i suszenie. Strażacy w mieście podjęli 73 interwencje, kolejne 4 poza obszarem Suwałk. Do pomocy zawodowcom ruszyli również ochotnicy, między innymi z Potaszni czy Kaletnika. Dzisiaj, dzięki ich sprawnemu działaniu, w wielu zalanych wczoraj miejscach nie ma śladu po nawałnicy. Rano służbom ratunkowym oraz miejskim dziękował prezydent miasta. Zapewniam, że mieszkańcy, którzy w wyniku opadu ponieśli straty, otrzymają wsparcie ze strony miejskich spółek, zapowiedział Rankiewicz. Aura pokrzyżowała również plany sportowców, którzy zjechali do miasta na najważniejsze zawody lekkoatletyczne, tuż po oficjalnym otwarciu Mistrzostw Polski na stadion przy Wojska Polskiego spadła ściana wody. Konieczne okazało się przerwanie rywalizacji. Na szczęście od piątkowego poranka nad miastem królowało czyste niebieskie niebo. Jak długo takie pozostanie, nie wiadomo. Póki co na najbliższe dni meteorolodzy nie prognozują u nas opadów. Pierwsze mają pojawić się w poniedziałek, ale jak na razie przewiduje się, że nie będą aż tak intensywne jak czwartkowe. Mimo to władze miasta proszą, by mieszkańcy pamiętali o zabezpieczeniu domów na wypadek ulewnych opadów. Część Suwałczan stoi na stanowisku, że przyczyną takich sytuacji jak wczorajsza jest, jak to określają, powszechna betonoza. Obwiniając samorząd, wskazują, że zaasfaltowane czy powykładane kostką tereny nie pozwalają na swobodne wsiąkanie wody w glebę. Jednak warto zauważyć, że takie nawałnice jak czwartkowa zdarzają się u nas rzadko. Druga refleksja powinna dotyczyć tego, czy bylibyśmy gotowi wrócić do gruntowych dróg, ciągów pieszych czy braku ścieżek rowerowych.